Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 8 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, katriyenm ziz madanm in ganny apwente konman en ziz Lakour Siprem, sa ti fer kot State House bomaten. Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon in prezant son rapor anyel avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten kot State House. Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble in dir ki gouvernman in pandan plizyer lannen met bann mezir pour ede stabiliz pri pwason pour fer sir i reste abordab pour lapopilasyon. I ti pe reponn en kestyon dan Lasanble Nasyonal. Touzour dan bilten ozordi, Biro Rezistrar in swiv tou prosedir ki an plas pour zot met restriksyon lo lavant en bout later ki dapre United Seychelles i pour zot. Sa i en restriksyon ki pour 6 mwan parey zot lalwa i demande. PUC i dir in reisi rektifye sa problenm lo laliny elektrisite ki ti pe koz koupir kouran sa detrwa semenn Praslin ek La Digue. Aprezan al lo bann detay sa bilten. En nouvo ziz madanm in pret serman bomaten State House. Sa i Natasha Borian ki'n vin en nouvo ziz Lakour Siprem. Madanm Borian, ki ti Master Lakour Siprem, pou aprezan en ziz Lakour Komersyal, en lakour ki fek ganny etabli. I katriyenm ziz madanm dan Lakour Siprem. Pour fer sir ki prosedir Lakour Komersyal i deroul dan en fason pli efikas, i parmi bann travay ki nouvo ziz Lakour Siprem, Natasha Borian, pou al fer konman en ziz Lakour Komersyal. Se dan en seremoni sermantasyon State House ki Madanm Borian in ganny apwente kot i ti pret serman anver Konstitisyon e Zidisyer. Parmi bann dimoun prezan ti son fanmir, Vis Prezidan Ahmed Afif, Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne e Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden. Madanm Borian i eksplik plis lo son louvraz konman en ziz Lakour Komersyal. Okay. So the commercial court will be dealing with all commercial matters, not necessarily only contractual disputes, but other matters involving banking, finance, insurance, company and partnership matters, as well as criminal cases that have a commercial element. So anti-corruption cases, money laundering, and proceeds of crime as well will be dealt with by the commercial court. A lot of businesses feel that sometimes legal cases take too long before our courts, so we need to encourage smooth operations and a swift delivery of judgments in commercial matters. So that will be principally my job. I will be dealing with all commercial matters before the courts. And in fact, we'll now be making mediation compulsory in all commercial matters to encourage parties to try to amicably resolve cases out of court as well. Madanm Borian in resaman konplet en degre o nivo Masters dan lalwa kot Liniversite Lonn avek spesyalizasyon dan kriminolozi e lazistis kriminel enternasyonal. I fer li 8 an ki li pe travay dan zidisyer. I've had a very interesting journey throughout the judiciary. I started off as a magistrate and I sat on many of the tribunals, the Family Tribunal, Rent Board, Employment Tribunal, as well as the Mental Health Care Tribunal. I really enjoyed my work as a magistrate. I am very passionate about criminal law. But obviously, there was a time when I needed to consider progression, which is when I got appointed Master of the Supreme Court in November 2021. The work was different and it took a little bit of an adjustment. It is mostly civil, uncontested matters that I am currently dealing with. I did miss my criminal work and, you know, more, maybe I say juicier cases. But now with the new role, I look forward to delving into a different variety of cases and I'm ready to start this new chapter. Pandan seremoni, Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit Madanm Borian e in donn li e lezot ki anvi pran en karyer dan sistenm zidisyer en mo lankourazman. I am convinced that Seychelles is in good hands and the judiciary is in excellent hands. For me, it is a moment of pride to see another Seychellois, and particularly another Seychelloise, join that level, the bench. And I want to take this opportunity to encourage more Seychellois to come forward, more Seychellois with this sense of justice and with the right intellectual abilities and with the sense of serving the country to come forward, because we will need more judges. Seremoni ti termin avek portre souvenir. Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon, May de Silva, in prezant rapor anyel avek Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. Madanm de Silva ti akonpannyen avek Depite Komisyoner Henry Bastienne. Rapor anyel i montre bann travay ki sa komisyon in fer pandan lannen 2024. Enn bann defi ki sa komisyon i fer fas avek, se mank zofisye ki annan kapasite pour fer lenvestigasyon krim finansyel. Sa komisyon pe anvizaze fer formasyon pour zot zofisye dan sa domenn. Sesel i 18yenm mondyal lo lendeks persepsyon koripsyon e premye lo nivo Lafrik. May de Silva, Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon, i dir ki enn son pli gran lakonplisman i kondanasyon en ansyen sef egzekitif. Nou'n ganny en ka kot sa sef egzekitif Agency pour Social Welfare Protection, li i ti ganny kondannen. Epi ti annan en pti case kot en madanm ti, en boutikye, i ti pe esey bribe en zofisye pour pa al raport li. So, nou pe montre pour dir napa okenn dimoun ki par lao lalwa. Sa bann case ki ankour, sa nou les li pour lakour, akoz zot kalandriye, zot swiv zot kalandriye. E nou zis nou fer nou travay, e nou bann avoka lannen pase in al ankour 94 fwa. E sa i montre pour dir i annan en kantite travay ki pe ganny fer, ki petet piblik pa realize, pour dir nou still bezwen al ankour e prezant nou kote ler i annan tou sa bann petisyon kont nou. Wi, la nou pou fer, nou focus lo fer retourn bann byen mal aki. Sa i enportan akoz pour nou kapab remet larzan, pour kapab gouvernman kapab regard bann progranm lasante, progranm lekol, bann lezot lenfrastriktir ki nou bezwen pour nou ranforsi. E ler nou ava focus lo al rod sa bann byen mal aki, nou konnen pour dir sa larzan i ava retourn Sesel. E sa i pou enportan pour fer sa lenstitisyon en lenstitisyon pli enportan dan pei. Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble in dir ki gouvernman in pandan plizyer lannen met plizyer mezir pour ede stabiliz pri pwason pour fer sir ki i reste abordab pour lapopilasyon. Minis Jean-François Ferrari ti pe reponn en kestyon dan sesyon Lasanble Nasyonal bomaten lo si gouvernman i annan en diskisyon e en plan konkret pour adres size pri pwason ki pe ogmante avek bi stabiliz pri lo marse. An vi pri lavi ki pe kontinyen ogmante, ki enkli pri pwason, eski Minis i kapab dir ek sa Lasanble si son minister, atraver gouvernman, in annan en diskisyon e en plan konkret pour adres sa size avek bi stabiliz pri lo marse? Ler ti pe reponn sa kestyon, Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti dir ki parey dan nenport lekonomi lib, marse pwason i ganny determinen par lakantite ki annan lo marse e demann pour sa prodwi. Me in dir ki gouvernman in pandan plizyer lannen met plizyer mezir pour ede stabiliz pri pwason e fer ki i reste abordab pour lapopilasyon. Serten sa bann mezir ki an plas. Enn, soutyen direk avek sibvansyon. Gouvernman pe kontinyelman fourni ice avek karbiran pour bann peser artizanal e semi-endistriyel. E sa, gouvernman i fer li a en pri ki sibvansyonnen. E sa, pour ede redwir zot fre, zot kou loperasyon. Sa i en kontribisyon direk ki nou fer pour fer ki pri pwason i reste abordab pour konsomater. En lot mezir ki Minis Ferrari dir zot pe pran, se ogmant lakantite pwason lo marse lokal. Pli i annan pwason, pli pri i annan tandans bese. Nou'n met lanfaz alors lo ogmant kapasite bann peser artizanal e semi-endistriyel atraver fasilit akse avek bann provizyon ki zot servi, enkli materyo pour lapes, amelyor e moderniz lenfrastriktir, tel ki fasilite pour prodwi ice e bann fasilite pour debark pwason, e osi amelyor sistenm cold chain pour minimiz gaspiyaz. Donk sa, se dan en bi pour ogmant lakantite pwason ki bann peser i anmenn ater. Minis Ferrari osi dir ki en lot mezir pour stabiliz pri pwason, se ki gouvernman pe amelyor distribisyon e akse avek marse. Nou'n travay, Onorab, avek bann akter dan lapes pour asire ki bann pwason ki ganny atrape i ganny distribye pli vit, pli efikas e meyer kalite e a en pri ki reflekte vre kou prodiksyon. Enn bann lefe sa bann lankourazman ki nou'n gannyen pour lo kalite, i fer ki si kalite pwason i ogmante, i vin pli meyer, son pri i annan tandans pour li ogmant en pe avek. Si bann pri i ogmante osi, se akoz touris pe ogmante, e touris dan restoran, dan lotel pe rod sa pli meyer pwason, e zot kapab, zot ganny, zot pey en pe pli ser pour sa bann prodwi. Minis Ferrari i dir ki gouvernman in moderniz bann lenfrastriktir tel parey bazar pour amelyor standar lijyenn, redwir gaspiyaz e kree en lanvironnman ki pli konpetitiv, ki ankouraz en pri pli zis e rezonnab. Sa i en mezir pour fer ki nou tir presyon lo bann peser zot menm, pour ki zot kapab, zot pa santi zot oblize vann keksoz pli ser, akoz gouvernman i absorb bann kou lenvestisman. Ler ou debarke lo en lasose ki SFA in fer, se gouvernman ki'n met sa fasilite, sa lenvestisman pour fasilit travay bann peser. I menm keksoz pour ice plant, pour gear store, pour bann bazar, etsetera. En lot mezir ki gouvernman pe pran pour esey fer bese pri pwason, se ki i pe promouvwar lezot kalite varyete pwason kot dimoun i annan en pli gran swa. Atraver ledikasyon e kolaborasyon avek bann partner, nou pe ankouraz konsonmasyon bann diferan lespes pwason, pour nou pa reste dan sa ki tradisyonnelman e kiltirelman nou'n abitye avek, par egzanp, pwason kazye, ki nou konnen pour dir Seselwa i pli kontan ki lezot pwason. Nou'n ofer zot en diversite pwason pour ki zot kapab annan en pli gran swa e ki ler zot annan en pli gran swa, kekfwa zot kapab fer bese pri lo marse. Minis Ferrari in osi dir ki gouvernman i annan plan pour envestir plis dan bann lizin ki prodwi ice, ki ava ede anmenn plis pwason lo marse. Ti osi annan en PNQ dan Lasanble Nasyonal bomaten, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti oule ganny plis leksplikasyon lo move leta track sentetik lo Stad Linite. Sete Minis responsab pour spor, Marie-Céline Zialor, ki ti donn sa leksplikasyon. Semenn pase, nou'n remarke ki en morso sa nouvo track ti pe gonfle, pli presizeman kot konmansman lakours 100 met, e ansanm avek SIA, nou'n bezwen esper lapli aret tonbe pour rode kote problenm ti ete. Malerezman, nou'n dekouver ki i annan en tiyo delo ki pas anba sa track e sa tiyo ti'n pete e pe fer sa track gonfle. E atraver SIA, travay in konmanse pour repar sa bann domaz. E nou pou retourn lo sa size dan nouvel spor taler avek Vitana Gabriel. Me zis pour fer rapel ki SBC ti koz lo sa size track sentetik dan nouvel spor yer swar, kot Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir, Jitesh Shah, ti eksplike ki'n arive e travay ki pe fer pour rezoud sa problenm. Minis pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, in dir ki zot travay ki zot in fer ler Komisyon Losean Endyen ti anba prezidans Sesel, se ki zot in esey met zanfan Losean Endyen o sant tou aksyon sa lorganizasyon. Minis Radegonde ti pe donn en kontrandi lakonplisman ki Sesel in fer anba son prezidans apre en an ki'n terminen. I ti fer sa deklarasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Sesel in diriz sa lorganizasyon pour uityenm fwa dan listwar 41 an sa lorganizasyon rezyonal. Sa lorganizasyon i konpri senk pei, Komor, Madagaskar, Moris, Lafrans ki reprezant La Réunion ek Sesel. E nou pou annan plis detay dan en prosen bilten. Alokazyon Lazournen Enternasyonal Lasante yer, le 7 Avril, Komite Lasante dan Lasanble Nasyonal in anvoy en mesaz pour sa lazournen. Chairman sa komite, Egbert Aglae, in dir ki konman en pei, Nou rekonnet tou bann zefor ek resours ki'n ganny envesti dan nou sistenm lasante pandan plizyer lannen. In dir sa in permet nou nasyon akonplir plizyer target. As a vibrant nation, we stood the test of time whereby we have achieved so many health targets through many social development goals settings and abiding to international norms and standards. And having reached the highest benchmarks in Africa as a free healthcare state, outlining a great vision under our Human Development Index. As we celebrate this day and the milestone, we recognize and thanks all the health professionals, allied health workers and services, the core and non-core health workers for all their hard works, their devotions in caring for the key population in needs of health support, education, counseling, rehabilitation, and guidance. While as a small nation, we are also vulnerable of any pandemics or other underlying diseases, we urge caution in protecting our nation at all costs. Rezistrar Zeneral i dir ki i satisfe ki bann prosedir ki son lofis in servi pour met restriksyon lavant lo en bout later ki pour United Seychelles in swiv bann lalwa ki gouvern sa lofis. Wendy Zialor i dir ki sa ka i pa enn ki eksepsyonnel akoz tou le lannen zot ganny zot omwen en senkantenn laplikasyon pour met restriksyon lo lavant en bout later e zot fer li apre ki zot in vwar tou bann dokiman neseser pandan en dele letan 14 zour ki zot donnen pour tou bann dimoun ki santi zot annan drwa lo sa later anmenn kot zot. Se sa bout later kot ansyen diskotek Flamboyant ti ete ki biro Rezistrar in met en restriksyon lo son lavant. Dapre Prezidan United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, sa later i pour zot e zot in ganny li dan en fason legal e ki sa ka ti'n met devan Komisyon Antikoripsyon, ACCS, e ki ACCS in dir ki napa okenn frod dan fason ki US in ganny sa later. Rezistrar Zeneral Wendy Zialor i eksplike akoz ki zot in kit restriksyon lo sa bout later pour anpes US vann li. Pour nou, sa ka i enn ki nou'n resevwar laplikasyon, nou'n deal avek li according to nou bann prosedir. Rezistrar i annan li serten diskresyon pour li demann dokimantasyon, pour li donn letan parti pour zot get back to nou. E nou, nou satisfe pour dir nou'n swiv prosedir as it should. E dan sa ka la, Depite Rezistrar ki i annan delegated authority anba lalwa, in fer serten determinasyon. E nou, nou satisfe pour dir lazistis, lalwa in ganny upheld e restriksyon in ganny mete. Actually, tou sa prosedir ki nou'n swiv, tou dokimantasyon ki'n ganny prezante, i dan en file ki accessible avek tou dimoun pour vwar. Akoz sa ki enteresan avek Rezistrar, se sa lendepandans ki annan anba son lalwa. I pa subject avek okenn lenfliyans okenn personn. Madanm Zialor i dir ki konman par bann prosedir ki zot swiv, i ki toulede kote ki annan lentere dan sa later i ganny 14 zour pour soumet tou bann dokiman neseser pour lofis Rezistrar kapab pran son desizyon. E sa in arive dan toulede kote. Menm toulede parti, sa aplikan e osi sa respondent. Zot in demann dele letan. Be selman, deryer sa restriksyon in ganny antre la, se akoz en aplikasyon in ganny servi, e zot pa'n reponn within sa lespas letan ki ti donn zot. So, sa restriksyon in ganny antre. Biro Rezistrar i dir ki sa ka i pa enn ki eksepsyonnel akoz tou le lannen zot resevwar omwen en senkantenn laplikasyon sorti kot dimoun ou menm labank pour met restriksyon lo lavant en bout later e zot fer li apre ki zot in resevwar tou bann dokiman neseser pandan sa dele letan 14 zour ki sa biro i demande. 2023, nou ti ganny 37 restriksyon laplikasyon. 2024, nou'n ganny 59 laplikasyon restriksyon. E ziska la, nou annan 10 laplikasyon restriksyon. Me bann ki'n pas through the whole process li menm, nou annan nef restriksyon ki'n ganny mete an 2023, nou ganny 12 restriksyon ki'n ganny mete, e ziska la, 2025, nou annan wit restriksyon ki'n ganny mete. lo bann later ki bann dimoun in fer laplikasyon pour mete. Tou sa restriksyon lo lavant later ki biro Rezistrar i mete, i pour en dele letan 6 mwan. Sa i pour sa propriyeter later e sa dimoun ki met restriksyon kapab vwar en solisyon, swa an kour, swa par medyasyon. E pour annan plis detay lo sa size dan enn nou prosen progranm News Extra. PUC i dir in reisi rezoud en problenm lo enn son laliny elektrisite ki ti koz koupir kouran ki'n afekte serten rezyon Praslin ek La Digue resaman. Me i pe osi ankouraz manm piblik pour kontinyen korpere pour ede evite kontribye anver bann koupir kouran. Resaman, bann zabitan Praslin e osi La Digue in kapab remarke ki in annan en logmantasyon dan lakantite fwa ki kouran in koupe lo sa de zil. Sa sirtou dan rezyon Grand Anse Praslin. Plizyer landrwa napa zenerater, sa i fer ki i met retar dan bann servis, ki swa biro, laboutik ek bann pti letablisman touristik, e met plizyer landrwa dan fernwar. PUC i dir sa i akoz ti annan en problenm lo en laliny ki anmenn kouran apartir Vallée de Mai ziska Mon Plaisir. Nou ti pe resevwar en fault lo nou laliny overhead, en fault ki nou apel li en intermittent fault. Sa fault li, i en keksoz ki arive dan nou lenfrastriktir ki nou pa ti ankor idantifye. Selman ler nou teste laliny, tou keksoz i oke. Apre en pe letan, i redevlope ankor. In pran nou de trwa zour pour nou kapab idantifye sa problenm. Ler nou'n war problenm Zedi, nou'n aranz li, e nou pa pe ekspekte ki sa problenm i revini. Me menm apre ki sa problenm ti ganny rezoud, yer kouran ti rekoup ankor pour anviron 1 erdtan ver 1 er edmi apremidi. PUC i dir sa i akoz brans en pye dibwa ti tous avek zot laliny elektrisite dan rezyon Anse Takamaka, Baie Ste Anne. Be selman ki mannyer sistenm elektrisite i ete, si en fault i ganny deklare vitman, pour anpes ki annan en blackout Praslin antye, i kapab tir en lot bout dan en lot rezyon. Sa i en kalite sistenm proteksyon ki'n ganny etabli lo nou network. Sanmenm sa ki kouran dan rezyon Grand Anse in koupe osi. Selman PUC in deploy en tim sorti Mahé pour recheck sa trwa network ki annan lo Praslin. Sa trwa network, i annan en network ki al towards Grand Anse, ki nou apel li Vallée de Mai, enn ki al towards Côte d'Or, epi enn ki al towards Baie Ste Anne. Sa lenspeksyon i normalman ganny fer enn fwa tou le lannen pour konnen si i annan okenn problenm avek bann rezo elektrisite e rektifye zot osito posib pour anpese ki bann sitiasyon parey sa ki'n arive sa de trwa semenn pase i ariv ankor. Be selman, i annan de ka, kan ou'n fer lenspeksyon, keksoz i kapab devlope. Mon a donn ou bann legzanp, i kapab annan zekler ki vini, i kapab annan transpor ki bat dan nou bann poto, dan nou bann lenfrastriktir, i kapab annan bann zwazo ki bat dan nou laliny, e menm i kapab annan dibwa ki tonm lo laliny. Nou pe profite pour dir dimoun evite plant dibwa anba laliny elektrisite. Apre ler nou pe fer nou legzersis pour netway laliny pour zot, ki nou ganny plis korperasyon. Akoz en standar ki nou annan, se nou bezwen fer sir ki napa okenn dibwa ki tonm lo laliny, espesyalman bann laliny ki nou dir li high voltage. Li ler dibwa i tonm lo la, i afekte en gran rezyon. Nou la pour nou fer sir ki sa pa arive. PUC i dir byento i pou kontinyen avek travay netwayaz e koup pye dibwa ki ti'n konmanse Praslin e pou osi bouz lo La Digue. Sa pou ede evite ki kouran i koupe letan i annan lapli oubyen gro divan, ouswa letan brans dibwa i tous lo laliny elektrisite ki son voltaz i pli o. Sa bann poto elektrik ki annan sa trwa laliny difil. E PUC pe osi fer rapel ki son nimero an ka irzans i 4 6 7 8 9 10. E ozordi osi, kouran ti koupe dan serten rezyon Praslin ek La Digue, sa ti akoz en zenerater ti'n sote pandan ki PUC ti pe fer en travay ki ti'n planifye lo en lot zenerater. Pour redwir en pe presyon lo kapasite zenerater Praslin e asir kontinite dan servis elektrisite lo La Digue, PUC in bezwen fer en travay irzan lo en zenerater La Digue ki ti pran apepre 3 erdtan pour konplete. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in vizit lotel Cheval Blanc, Anse Intendance e DoubleTree by Hilton Seychelles, Allamanda Resort and Spa, Anse Forbans, toulede dan distrik Takamaka. I ti al fer sa vizit ansanm avek plizyer zofisye sorti dan Departman Lanplwa. Sa delegasyon in enterakte avek travayer dan tou departman sa de lotel ki'n koz lo zot kondisyon travay. Departman Lanplwa i dir dan en kominike ki bann vizit parey i ranforsi plan minis pour kree e mentenir en relasyon pozitiv baze lo kolaborasyon ant minister e bann letablisman. I dir ki swivan sa de vizit, pou annan en miting avek lekip zesyon sa de lotel ki pou fer kot Sekretarya Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal pour diskit bann defi ki travayer in met devan e ofer sipor pour bann progranm ki an plas pour ekip e soutenir travayer. Sa avek bi mentenir servis ekselan e promouvwar bon relasyon endistriyel. A lavenir, dimoun ki annan paspor diplomatik ek paspor ofisyel pa pou bezwen viza pour antre Lezip. Anmenmtan, diplomat Ezipsyen pa bezwen viza pour antre isi. Minister Zafer Etranzer in fer sa lanons swivan en vizit ki Minis Radegonde in fer Caire, kapital Lezip. Se Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, e Minis Zafer Etranzer Ezipsyen ki'n siny sa lakor Caire, kot Minis Radegonde in fer en vizit ofisyel. Le de minis ti diskit posibilite pour evantyelman aplik sa mezir pour dimoun ki annan paspor ordiner. Minis Radegonde ek son koleg Ezipsyen ti osi adres diferan size ki enteres le de pei, an kontan sanzman klima e sekirite maritim, parmi lezot. Pandan sa vizit, Minis Radegonde ti vizit trwa Seselwa ki dan prizon Ezipsyen. Minis Radegonde in osi zwenn Depite Premye Minis Ezipsyen e Minis pour Lasante pour diskit kooperasyon dan domenn lasante. E sa i enkli formasyon dan domenn medikal e rekritman dan domenn lasante. Anplis ki sa, Minis Radegonde in zwenn Minis pour Tourizm pour eksplor posibilite kolaborasyon e formasyon dan domenn lospitalite. Sistenm fon pansyon Sesel i en model ki Eswatini pe eksplore pour vwar kwa ki i kapab adopte la ki i pe revwar son sistenm pansyon. Zisteman, en delegasyon sorti Eswatini in rankontre zofisye fon pansyon Sesel kot zot biro Caravelle House, Victoria, pour vwar zot bann fason fer. Zofisye Fon Pansyon Sesel i rakont delegasyon Eswatini listwar sa fon e osi son loperasyon ozordi. Delegasyon Eswatini, ki enkli manm parlman, i lo zot trwazyenm vizit isi Sesel pour aprann loperasyon fon pansyon. Responsab kominikasyon Darrell Bristol i eksplik konsep fon pansyon. The philosophy behind the Seychelles Pension Fund is twofold. One, there's a concept of getting members engaged to prepare themselves for retirement, so they will get their retirement pension upon retirement. And then the second facet of the Seychelles Pension Fund was to institute a culture of saving so that alongside the retirement pension, they can get an additional income through the voluntary contribution saving. Eswatini i ankor dan sistenm Provident Fund, kot bann sitwayen i ganny peye en sonm larzan apre ki zot in pran retret, e zot pa ganny peye tou le mwan. Me par kont, isi Sesel, retrete i ganny en pansyon tou le mwan ziska lanmor. Sa pei i anvi adopte sistenm fon pansyon. Chairman Board Eswatini National Provident Fund, Mduduzi Gina, i eksplike ki sa trwa rankont isi Sesel in abouti ziska prezan. To share notes, to copy good practices, to learn how they carried out that process, including who was included in the conversion process, the challenges that they may have faced in the process of the conversion. It resulted into us able to develop an act of parliament, which we have used, making comparisons with some of the act of the SPF. And then now, the executive, which is the government, the prime minister in that setup, they've approved that, yes, the bill can be converted. And they approved on the basis of the information that we received from Celsius in our previous visits. Lo son kote, Sef Egzekitif Fon Pansyon Sesel i eksplike ki lekspertiz sa delegasyon pe aprann avek nou fon pansyon. Zot pe vwar ki mannyer nou model i marse, plizoumwen bann diferan kalite pansyon ki nou ofer, apre en pti pe nou loperasyon, mannyer nou pe operate, ki mannyer nou'n tranzisyonnen sorti National Provident Fund, ler in sorti Provident Fund in vin Seychelles Pension Scheme, e Pension Scheme nou'n tranzisyonnen pour nou vin Seychelles Pension Fund. E Sesel nou enn bann pei ki zot in selekte baze lo bon fason ki nou'n operate, bon gouvernans e lafason ki keksoz in ganny fer. Sa delegasyon pe osi aprann sistenm fon pansyon Lazanbi ek Latanzani pour zot ganny plis lekspertiz. Aprezan, pour en klarifikasyon lo nouvo polisi ICD, tou bann dimoun ki vey zanfan, bann childminders ki anrezistre avek ICD, ki pe ganny lasistans finansyel pou vwar en logmantasyon dan sipor ki zot resevwar tou le mwan. Sa i an akor avek lanons Minister Finans konsernan sa logmantasyon 7% dan saler minimom. Sa logmantasyon i pour zis bann childminders. Toudmenm, sa lazistasyon pour childminders i an proporsyon avek lakantite zanfan ki zot veye. En Sidafriken ki ti ganny arete lo erport apre son larive isi le 21 Mars, in pas devan Lakour Siprem ankor, kot in ganny rimann ziska le 17 sa mwan, e kot menm zour ki pou repas ankour ansanm avek kat nouvo sispe. Lapolis i dir ki zot in aret de nouvo sispe dan sa ka yer. Sa de sispe in pas devan Lakour Siprem ozordi bomaten, kot zot in ganny rimann an detansyon lapolis ziska le 17 Avril. Taler 9er lo SBC 2, nou pou annan progranm News Extra, e dan sa enn progranm, group Chagossien isi Sesel i donn plis detay lo son pozisyon apre ki gouvernman Britanik in anonse ki Grann Bretagne pou retourn zil Chagos avek Maurice. Konferans lapres ki Komisyon Eleksyon ti fer konsernan dat provizwar pour nominasyon dan kad eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal pou osi en lot size dan sa progranm News Extra. Bonn kontinyasyon e bonswar.